Уе зӕр хорз, уемӕ Крылья ТВ. Мӕ ном у Эвелина, ӕмӕ та уын цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Нӕ республикӕйы хицауады зӕрдӕ ӕрцагуырдта 3 000 аргъ ног иномаркӕтӕ. Равӕрдтой тендер аст Тойотӕйыл. Уымӕй дӕр ма 2000 фыццӕгӕм азӕй ӕрӕгмӕ дӕр уагъд куыд нӕ уой, афтӕ. Цӕмӕндӕр ног люксовый машинӕтӕн республикӕйы бюджеты хца разындис, фӕлӕ 20 азӕй фылдӕр квартирӕтӕм цы Афганистаны ветерантӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уыдонӕн азӕй-азмӕ хца ссарын нӕ бантысы. Телеканал National Geographic Мамысоны ком банымадта Уӕрӕсейы рӕсугъддӕр бынӕттӕй иуыл. Канал ранымадта нӕ бӕстӕйы 20 рӕсугъддӕр бынаты ӕмӕ дзы сӕвӕрдтой бур рамкӕты хуызы инсталляцитӕ, уыдон ӕвдисынц каналы логотип. Ахӕм акци сарӕзтой се ссӕдзӕм азмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, инсталляцитӕ иудадзыг нӕ лӕудзысты, фӕлӕ бӕрӕг нӕма у, кӕд сӕ айсдзысты. Дзӕуджыхъӕуы 48-ӕм скъолайы зынгирвӕзт кӕй аххосӕй ӕрцыдис, уый дӕр уӕдӕ рабӕрӕг, разындис скъолайы завхоз. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ми бакодта, йе мкусджытӕй иумӕ кӕй смӕсты, уый тыххӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, ӕртыккӕгӕм декабры скъолайы асинты бын сӕвзӕргӕ зынг апарахат ахуырадон объектыл. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ кусджыты скодтой эвакуаци, хорз ӕмӕ никӕй бахъыгдардта. Ныр 56-аздзыд нӕлгоймагӕн тӕссаг у ахӕстоны 5 азы фӕбадынӕй. Уӕдӕ Уӕрӕсемӕ дӕр коронавирус омикрон штамм схӕццӕ. Роспотребнадзор куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй рабӕрӕг Хуссар Африкӕйӕ чи ссыд, ахӕм дыууӕ адӕймагмӕ. Уӕ зӕрдыл ын дарын, ног штамм кӕй рабӕрӕг 26 ноябры. Ахуыргӕндты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый иннӕ штаммтӕй тынгдӕр парахат кӕны. 24 декабры та нӕм тест-драйвӕн ссӕудзӕнис ног трамвай. Ауадздзысты йӕ Дзӕуджыхъӕуы алкӕцы трамвайты линийыл дӕр. Мидхъуыддӕгты министрад фехъусын кодта, иу суткӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы кӕй баурӕдтой 20 автобусы ӕмӕ маршруткӕты шофыртӕ, кӕцытӕ кусынц ӕнӕ техосмотртӕй. Радзырдтой ма ӕндӕр уагхӕлдты тыххӕй дӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг дзуапдӕттӕг ведомствотӕн бабар кодта ӕхсӕнадон транспорт басгарын ӕмӕ ахӕм шофыртӕн исын сӕ лицензитӕ. Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй иуӕн ратдзысты дирижер Дударты Вероникӕйы ном. Уый тыххӕй Фейсбукы ныффыста Сергей Меняйло. Вероникӕйы ном хӕссы уӕларвон планетӕ, стӕй йӕ бахастой Гиннесы рекордты чиныгмӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, 5 декабры 105 азы кӕй сӕххӕст Уӕрӕсейы фыццаг сылгоймаг-дирижер, Советон Цӕдисы, Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Удмуртийы адӕмон артисткӕ Дударты Вероникӕйыл. Уӕрӕсейы хицауад Цӕгат Ирыстонӕн рахай кодта 846 милуан сомы иу ӕмӕ ӕрдӕгӕй ӕртӕ азы онг сывӕллӕттӕн рӕвдауӕндонтӕ саразынӕн. Уыимӕ ма регионалон бюджет системӕйы фидардзинадӕн уӕлӕмхасӕн хуызы рахай кӕндзысты ноджы 230 милуан сомы. Бадзырдтӕ бафыста хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Ахӕм диссаг, ӕвӕццӕгӕн, нӕуӕдзӕм азтӕй ерынмӕ нӕ фехъуыстат. Знон бархъахъхъӕнджытӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕрцахстой 53-аздзыд мӕхъхъӕлы цӕрӕг, кӕцы хъавыдис адӕймаджы адавын. Кӕд уӕ исчи фенхъӕлдта йӕхицӕнӕй цардӕмбалӕн кӕй скъӕфта, уӕд раст нӕ уыдыстут. Адӕймаджы тыххӕй хъавыдис ӕрдомын 10 000 доллары. Хӕдӕгай ссардтой ма йын хӕцӕнгарз ӕмӕ ӕхсӕнырмӕг дӕр. Цӕгат Ирыстоны райрӕзты агентады директор ссис, Централон парчы цы суицидалон бирӕуӕладзыг лӕууыдис, уый хицау Мырыккаты Марат. Июлӕй агентады разамонӕг рӕстӕгмӕ уыдис Ататы Мӕдинӕ. Ууыл мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, кӕд нӕ равдыст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ам ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграмы кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!